Sobiahang kramané, satmaka iraga ngaé giti pangancang, jalan suba gaénang beja, mahotmix 99%. Wewangunan-wewangunan kahyangan, balé banjar, suba pragatang beneh, jani masyarakat kénkén menjaga dan melestarikan apa ané suba wantu beneh. Pang sing énggal rusak, pang sing énggal banjir, terutama sampah-sampah jalan kelola jam-kejam, pang sing buin puun TPS malu. Inggih wénten sisip titiang Ratu, Ratu Déwa Agung. Yén kadi asapunika runtuh baos Palungguh Ratu. Dukapan titiang tebal sareng panjak-panjaké makasami titiang sakti. Banyak itu tadi, né jani, lah sing makelo baos. Mapan adané jani, kadi ling panitah Ida I Aji Agung. Lah makané sadinané mangkin, I Aji Agung pacang nedunin purin benehné ané anyar, pacang micayang apa pawarah-warah lawan piteket, tur mangkin lakar abiseka anaké. Singgih, Ratu. Yéning sapunika kadi tel pawacanan Palungguh Tukad. Enak, enak. Inggih, titiang. Bang, yang benar. Yang benar, yang benar. Singgih pidaging lawang titiang Ratu. Titiang Aji Agung aksi sembah pangabaktin titiang sareng niki kurenan titiang ané marabakat titiang di salon. Dados kénten punika. Apa gawé salon pidan? Nanging maksama. Miyos pidan mangkin Ida pinaka Dapati Ardhanaraswari. Aget luung program Bupati Tabanan, bukan bena nganten, langsung maan program Semara Ratih. Penyerahan sertifikat langsung. Hah? Penyerahan sertifikat langsung. Ada sertifikat? Akte. Akte. Sertifikat masih kongkon wisuda, apa persiapan? Boleh, boleh nanam pohon. Boleh langsung nanam pohon. Nyelak pohon. Nyelak pohon. Nyelak tapi boleh. Gegenjel. Lugra titiang Aji. Sué Aji ten nulis kumis kadi Sun Wukong. Beli, sampunang kénten piring nang lingsir ten dados. Langkahna beli, beli. Lu lupa apa yang begitu sampunang kénten tadi. Ning, cening ngrapon nu, cening. Yuk macanda. Nggih. Nunas sugra titiang Ratu Aji Agung, sinampura. Kawéntenan nggih titiang wau wantah kuncukin kayu Aji Niji. Nak mula kéto, kéto, kéto. Nah, sadinané mangkin, Palungguh Aji tedun pamekas ring puri titiang sané anyar, menawi wénten tel pawacana ring sikian titiang kasarengin antuk kami titiang, durus-durus Aji Agung. Anggening cening bagus, Déwa. Kéto masih cening mantun aji. Alon, para sisya, para panjak-panjak kelak. Riyana dini di puri anyar. Apa kranané? Déwa, kalian puri di genah ini. Mula sangkan wit kawéntenan sumur medal asep ané ngabut. Anus ané ngabut mijil uli di séméré. Uli di séméré mijil. Ngabut anus di langité. Kang kalih jani pesing gelah. Nika mawinan jagat titiang mawasta jagat Tabanan kadi asapunika. Nah, kemarin jagat jani puri Presida ngelah. Sayuwakti puri ini makin puri ini madan Puri Singasana. Nah, raris titiang yén sakadi niki raris kawéntenan, pantes ké titiang dados nata iriki ring Singasana, yén kadi asapuniki mungguing prabawan titiang. Sing ané dumun, icén. Busanané, busana keprabon. Ah, madan nata, anu busana keprabon, sapunika. Satondén ring pangada masih mapan lelangit telah ané dumun, dadong ngiring pang masih jenis peraturan. Titiang ngiring lelangit iratu dumun, duké gumi ngasor jagat Bali, ngiring sira Arya Kenceng. Napi mawinan mapan Singasana? Mawinan. Duké gumi Arya Kenceng ring Majapahit merpatih duweg kadi singa diraja. Kalah sakti. Sakti. Awisésa, tanah jerih ring peperangan. Sing mundur setapak ngadep ané madan bencana, ané ngadep ané bisa ngambil apa? Tan bina kadi singa. Singa diraja. Asana genah malinggih, sané kabaos Singasana to genah malinggih. Asana cekak dulu ragane. Singa punika duweg kadi singa diraja. Genah pinaka prabu iriki ring jagat Tabanan. Waluya singa magalak, caé kawinangun nguasa-nguasi saraning wanacala. Né pinaka linggih benerné jani, asanané benerné jani. Tuh, kesungguhin ané madan Singasana. Sayuwakti. Oh, nggih, yén sampun kadi asapunika, duaning mangkin minabang titiang panungaya galah, titiang jaga banten urus baca. Busana keprabon. Busana keprabon. Mapan dina jani sejuk jagat kawisésan lagi. Marapon jagat Tabanan. Dadi raja ya. Apa tahu? Kan masih titiang ya, yang penting dia jadi raja di tinggalan. Yén bener sing kal memperpanjang masa jabatan bener, bang Bapak Komang Sanjaya dua periode dari bupati. Lama lagi waktu kan. Dia raja dua tentang jadi kan. Jadi. Buka malu sanan cening. Buka helm itu. Nah, mula banyol itu dong. Ya, di sini masih hidup, masih bersakla. Hidup dan di sini bersakla. Nah, mula kecil. Ya, apa ya, aku pasti ada beguyon. Ada beguyon. Bang, rakyat harus hidup. Nah. Nyangkit nasa. Ada mana? Stop, stop, stop. Stop, stop. Ini sing ngap nih. Sing ngap ya. Engkon dadi raja, Ci. Ya, Ci. Wéh, keketian nih. Raja, raja. Lihat lu, ngap. Yo ping pitu. Malah jak kutus tuh. Kutus, Pak. Susah. Nah, oke, oke. Terus. Thank you, bro. Oke. Dong, genep, Pak, gratifikasi. Mau balik surat. Tante kios, tante wedanang, tante. Dayang-dayang apa, ulang tahun Kota Tabanan Indonesia. Kabupaten Klungkung ini. Oh. Kali belas. Coba kena tuh. Rasa mangen-angen sira sangating singasana. Riwus angwacilikan langsung alepat. Kakia. Inggih, inggih, Bapak, Bapak, Ratu. Napi, napi menawi daging Swala patrane rauh saking Ida Dalem Sukasada ring Karang. Ida Dalem Gelgel. Dalem Gelgel. Tapi daging sewala patra duene. Ada lantas utusan kemu magegebug ka jagat Sasak. Mapan ateng Sasak. Setukan dulu. Sekarang kita di Sasak sudah menang. Betul. Raja dari Bali, Arya Lawang sudah lari. Lari, lari apa? Lari terbirit-birit. Lari terbirit-birit. Ah, kencing-kencing. Terbirit-birit. Terbirit-birit. Kita di Sasak jangan mau kalah dengan Bali. Betul. Betul. Apa hebatnya Bali? Apa hebatnya Bali? Tidak ada. Bali punya gunung. Kalau Sasak? Punya Gunung Rinjani. Di Bali ada pura, di Sasak juga ada pura. Wah, ada pura di Sasak. Pura-pura. Sekarang kita rayakan, rayakan kemenangan. Baca. Ini penting nih. Sesuai janji. Kita merayakan minum-minum. Ya. Isi joget-joget. Ya. Isi ngejek-ngejek. Oke. Ceweknya, ceweknya, ceweknya. Ada cewek? Harus cari cewek. Cari cewek juga. Iya. Supaya lengkap. Ambil minumannya, kita rayakan. Ayo. Prajurit.